Oke teman-teman, sedikit info lagi. Di sini ada Realme 6 Pro yang dimana saya ingin mentutorialkan tata cara untuk membuka penutup belakang ya, penutup belakang ataupun backdoor. Jadi di sini HP-nya memang penutup belakangnya ini sudah pecah ya. Jadi sebelum ataupun untuk menghindari pecahnya lebih parah ya, kita membukanya menggunakan pemanas ya. Kita seset perlahan sampai semuanya terbuka ya, perlahan-pelan saja, jangan terburu-buru agar backdoornya ini tidak semakin parah pecahnya ya. Jadi untuk kondisi Realme 6 Pro ini ya mati secara tiba-tiba ya. Jadi nanti di video panjangnya akan saya upload juga untuk cara mengatasi ataupun menservis Realme 6 Pro mati secara tiba-tiba ya, ataupun mendadak. Nah ini dia backdoornya telah terbuka dan oke ya, terima kasih.